Сыб жад хомас. So, alle Penner, gell? Komischerweise immer zur gleichen Zeit. Ja, jetzt aber. 's Bredle erwacht. So, sie frisst einmal die Waffeln zusammen. Damit die weiterkommen. Die Philomena hat eine Pisslaune, schau mal die so. Um Gottes Willen. Die Phiole voll Freude. Die Mann, die kann ja schon. So, sie isst nix, sie frisst schon. Wie ein Viech. Fünf Bestseller. Wir sind dabei. Am vierten. Was möcht der? Der Schneetag. So, sie ist auf und davon. So, jetzt haben wir Meetings abhalten. Ja, schon sicher. Eine Auszeichnung gekriegt. Der treibt mir schön. Flippt er aus. Prozessoren. Die Hausaufgaben hat er noch nicht fertig. Ich mein, die kriegt er nicht fertig. Wie schaut denn aus bei Hupen? Wo ist der? Recherchieren? Ja, wo ist denn der? Sehr fix. Komm gleich. Oh Gott, hab ich immer recherchieren lassen, schön. Jetzt kann der das auch noch. Du Farbliger. Moment. Post haben wir noch. So, der Meister Alois ist in der Arbeit. Eigene Fälle. Muss schon mal sein. So, sie ist im Büro. Und der Quicknick, der pennt schon wieder. Belohnungszertifikat. Ja, schau, die Kiste noch. 21.000 ist die wert. Los, amai, Lucky. Kein Unterricht, warum nicht? Schneetag. Ein Schneezwerg, wo kommt der denn her? Schau ma des an. Aber ich könnt ja eigentlich, wart amal. Hätt ma einfach da Brotzeit und dann tun ma was erfinden. Statt sinnlos zocken. Insgesamt acht Bücher lesen. Fünf hot's. Oh Baby, was brennt denn? Kanubi. Bereichsmanagerin. Level 6. 143 in der Stund. Oh, Tiggle. Zertifikat. Oh, Nashella. Überreicht vom Schuldirektor. Pass auf, Lucky. Er bastelt. Und wir müssen bei Gelegenheit mal unsern Garten ausbauen, damit er ein bissel grüner wird. Da is noch ziemlich kahl. Platz hätt ma genug. So, er räumt die verbrennten Pfannkuchen weg. Durchsehen. Der kann des auch. Lernt der was? Nicht, oder? Schau ma durch. So, er nogelt. Wie schaut's denn aus? Der wollt doch Level 6 erreichen. Ja, dann nehmen wir den fünften. Gesammelte Schrottteile, 83. Eine Zeitreise hat er auch noch nicht gemacht. Das könnt ma vielleicht beim nächsten Mal machen. Machen wir eine Spezialaufnahme. Dann fliegen wir in die Zukunft. So, sie beherrscht jetzt Ratatouille. Immerhin. Kochen lernen. Kann der das? Nicht, gell? Braucht er nicht. Hoppla, Kiwi, hast du was gefunden? Wahrscheinlich schaut er bei den Nachbarn vom Fenster rein. Und spioniert ein bissel aus. Level 7. Wie weit geht denn das? Bis 10, oder? Jetzt, wenn ma Glück haben, dann steigt der auf, hä? Könnt sei. Er hat 829 verdient. Beförderung? Schaut nix aus. Er kannt aber. Charisma üben, wenn er mag. Zu müde, ja so, das auch noch. Ja gut. Dann penne ma halt. Und s Bredel, wobei die noch in bester Verfassung. Hey, Respekt, schön, über 1000. Zur Arbeit fahren, so. Sie muss in die Buchhandlung. Schau, sie kommt mit dem Streifenwagen daher. Was gibt denn sowas? Mit was fahren dann alles? La Divinas. Kralak. Maka Kralak. So, sie erzählt wieder die Story von der toten Sau. Mekirakana Abakudi. Chirakini Akwika. Ebla. Wabi Sorts. Joshin. Er pfeift dann die verbrennten Pfannkuchen rein. Sibuni Akana. Nazinerb. Chanuki. Lagash. Ja, Mann, war der fertig, oder wie? Der Lucky bekommt eine 1. Das kannst du vergessen. Das schafft er nie. Wer stört? Wie schaut denn aus, wer leiten? Ja? Schon, gell? Scheiß drauf. Er schlaft grad. Achtung! Pferdeangriff. Check das, der schluckt ihn gleich. Vielleicht sollt ich das Bredel ausschicken. Die frisst die Pferdl zusammen. Die Geschicklichkeit verbessern. Pass auf, das macht er, wenn er rumbastelt. Ja, bastelt halt. An der Kloschüssel rum. Ja, um Gottes Willen, Joey. Jetzt, Mann, hat er die Atombombe erfunden. Ja, und, der brennt. Ach so, dann löschen wir wieder. Ja, Bredel. Zeit ein bissel Beeilung. Der Bub brennt ab. Ja, ist gemütlich. Ja, Baby, da brennt der Arsch. Gottes Willen. Kenn ich so wie. Dem Sensenmann von der Schippe gsprunge. Also. Ja, Luke, knappe Sach. Kumm da her, schön. Wie en Penner. Ja, Mann, gleich soll sie duschen gehn. Angesenkt, ja gut. Senkt grad e bissel die Laune. Wildpferd beobachten. Dominik. So, der Quicknick, der nogelt auf der Kloschüssel rum. Das war die Philomena. Was sagt er? Noch eine Stund und der is wieder aus. Ein Knupset.